Dzień dobry. Witam serdecznie Pana i całą resztę słuchaczy. No cała reszta, dziękuję Ci bardzo. Ja się trochę zaskoczę. Dobra, czekam na to. Nie dość, że słucham, to jeszcze gram na momencie nowoczesna, taka designerska. Widzę, że masz predylekcję do samochodów coraz trudniejszych. Tak, lubię samochody coraz starsze i ten, co żyje 2 lata temu, miesiąc temu Normalne jest u faceta, że kobieta coraz młodsza, ale żeby coraz starszy samochód? No i młoda kobieta siedzi w domu, a ja starszą. To rozumiem, że ten Chevrolet to jest ona. To jest ona, no też Idi chce zadzwonić do domu, dałem mu tam 2 telefony, CB radio i jakoś nie może się zadzwonić. Rozumiem, że bym nie wchodził, w to bym nie wchodził. No i auto nadal chyba ma drewnianą karoserię z tego co wiem, prawda? Bo to Chevrolet był na drewnie jeszcze. Uważam, że w Polsce, żeby zrobić dobrą renowację, sami wiecie, że to jest ciężko znaleźć człowieka, który potrafi zrobić. Wcale nie, przyjeżdżasz do Stężycy, masz Tomka, proszę bardzo. Tomek jest od mechaniki, widzę, ale nie od... Tomek? Tomek jest od wszystkiego akurat. Słuchajcie, my z Tomkiem otworzyliśmy, bo strasznie się fascynujemy tym silnikiem. To w ogóle to jest majstersztyk technologiczny. Masz prowadnice do zaworów, popychacze zaworowe, które są kompletnie na wierzchu, są tylko delikatnie przykryte, więc wszystko masz mokre, wszystko leci w oleju. Do tego masz przedziwne smarowanie, włącznie widzę, z ciśnieniem oleju, który jest w środku, co w tamtych czasach kompletnie nie było spotykane. Ale przepraszam, że Ci przerwę, co jest ciekawe, że prądnica, alternator, tutaj akurat prądnica, nie jest napędzana paskiem razem z pompą wodną, tylko jest napędzana z rozrządu poprzez układ stały. Z tego również rozrządu jest rozdzielacz aparatu zapłonowego, iskrownik i pompa oleju. Stara, widziałeś kolektor wydechowy? Widziałeś kiedyś taki kolektor wydechowy? Ja nigdy. Nie widziałem. Wow. Nie, naprawdę, słuchajcie, technologicznie ten samochód jest kompletnym majstersztykiem. Ale resory to bym przesmarował, bo suche. No dobrze, dobrze, a propos... Wszędzie, żeby takie łajzy nie chodziły po świecie i żeby po prostu nie robiły nam takiego przykrości. Dobrze, to łajzy... Ale teraz pytanie, poczekaj, bo w ubiegłym roku był inny mundur, teraz jest National Defense, amerykański mundur, mówisz, że Rangersów. To jest najwyższa ranga w Stanach Zjednoczonych, Rangersów na prezydenta, no i oczywiście Trumpa. Ze względu na ten mundur, bo przyjechałem amerykańskim samochodem. W tamtym roku byłem szwedzkim, no to miałem szwedzki mundur policjanta. W następnym roku postaram się zmienić może na polski, ale nie wiem jaką walkę. Niewielki wybór jest w tych polskich, jakby poszedł. Z karawanu. Tak. No, wiedziałem. To teraz go odpalmy. Patryk, weź tam zapłon, skoryguj. Bo też Skoryguj jest, zapłon i odpalaj. Z korby. jadąc pod górkę trzeba ten zapłon skorygować, bo jest inny obciążenie. Tę próbę wytrzymał bardzo dobrze, mimo że próba spontaniczna się skończyła, to jeszcze całą noc później upalaliśmy go na śniegu, zaznaczam, bo było ślisko, więc dlatego prawdopodobnie przeżył. Po tym zlocie już nie wiedziałem, co z nim dalej robić i był tu dzisiaj kolega z innego klubu, który kupił tego malucha, ponieważ rozbił swój samochód i potrzebował czymś dojeżdżać do pracy. Odsprzedałem mu za tą samą kwotę, za którą nabyłem ten samochód. On postanowił dać mu w cudzysłowie drugie życie, zaczął w niego inwestować. Po czym jakiś rok później odkupiłem go od niego. Co ciekawe, ten maluch był na każdej edycji klasówki. Był już na pierwszej, pamiętasz, który jest ten sam maluch. Był na drugiej edycji, był na trzeciej edycji, potem przemalowałem go sam w garażu rodziców czarnym sprayem, jakimiś naklejkami fluorescencyjnymi z logo klasówka. Tak przeżył do roku poprzedniego, no i tak żyje do dziś. Teraz nabył go kolega Zdroński, którego już teraz nie ma i to teraz on daje mu już takie chyba prawdziwe drugie życie.
No i tak mi się właśnie wydaje, że tu kolega mówił o tych mechanikach, którzy nie potrafią zrobić i patrzy na Tomka i Patryka i popsuli fajny samochód, nie? Ja bym to zgłosił. No, jeszcze troszkę i będzie dobrze. Tu jest kwestia korekty zapłonu. On ma tam garb, może go pchnięcie. Bo to jest 20 tam parę koni przy Kamilu. I teraz z rozpędu pójdzie już. Słuchajcie, auto ma tylko 17 koni, więc dla niej... I z rozpędu. O, poszedł. Dla niej... Brawo! Brawo! Dobra, następny. Patryk. Zanim wiecie... Producentem samochodów małych, średnich, samochodów średniej klasy, ale produkował też tak zwane, nazwijmy to dziś S-klasy, czyli samochody z tej najwyższej półki, samochody najbardziej komfortowe, najbardziej luksusowe, auta super szybkie i o sportowym charakterze. Bo to, że Kadet z tamtego okresu wygrywał mistrzostwa wtedy Europy, bo nie było mistrzostw świata, to większość z was wie. Ale Commodore jest takim samochodem, który no jest takim jednorożcem troszeczkę. No i trzeba dodać, że to auto, które wjechało teraz na scenę, jest zrobione w bardzo fajnym, można to chyba potocznie nazwać German style, tak? Czyli nisko, szeroko. Tak, dokładnie. I klasyczna felga. I czarne krzyże na drzwiach. Tak. W lampach chyba. Ale to auto tak naprawdę łączy wszystkie fajne cechy tamtego okresu. Po pierwsze, jest trochę tej linii amerykańskiej, która była szalenie modna. Po drugie, ma genialny stosunek masy do mocy silnika, w całkowicie oryginalnym zestawie. No i linia jest naprawdę piękna. Palmy laka. Ale ci głupio, co? O, proszę. To się nie dzieje, co? To się nie dzieje naprawdę. Rafał, jak to możliwe? Normalnie. Zaskoczył cię, co? Rafał, to jest właśnie stężyca. Stężyca zachwyca. Stężyca zachwyca, dokładnie. Ale słuchajcie, z motorynkami jest tak. Każdy więcej ich przepchał niż nimi jeździł. Ja